Hai semua, nama saya Chow William dengan nomor Matrix BB241100232. Sebelum memulakan video ini, saya ingin menanyakan satu soalan. Pernah tak Anda berada dalam satu situasi di mana setiap perkara yang Anda buat atau Anda lakukan akan diperhatikan? Apabila Anda membuat keputusan, Anda memerlukan kebenaran. Apabila Anda menyelesaikan satu tugasan tersebut perlu disemak. Dan setiap kesilapan kecil atau masalah yang Anda akan dipersoalkan dahulu. Kalau pernah, mungkin Anda pernah berhadapan dengan apa yang dipanggil sebagai micromanagement. Hari ini, saya ingin berkongsi pengalaman daripada perspektif seseorang pekerja yang pernah bekerja di bawah seorang pengurus yang terlalu mengawal. Topik ini sangat penting karena ramai pekerja sebenarnya tidak berhenti kerja disebabkan atas kerja itu terlalu berat. Sebaliknya, mereka berhenti karena cara mereka yang diuruskan atau diatur. Pada awalnya, saya juga tidak tahu apa itu micromanagement. Saya hanya terfikir bahwa pengurus saya sangat teliti. Tapi selepas bekerja beberapa bulan, saya mulai sadar bahwa terdapat perbedaan antara seorang pemimpin yang membimbing atau seorang pemimpin yang mengawal setiap perkara. Pada awal pertama minggu bekerja, semuanya kelihatan normal. Semua kelihatan macam biasa. Datang sebagai seorang pekerja yang baru, datang awal dengan membawa semangat, hadir dan belajar sebanyak mungkin. Saya coba memberikan prestasi yang terbaik untuk company. Apabila pengurus saya meminta laporan perkembangan kerja setiap hari, saya rasa saya tidak punya masalah untuk memberikan laporan tersebut. Saya pikir itu adalah perkara yang wajib dan tanggung jawab saya sebagai pekerja yang baru. Namun, lama-kelamaan, permintaan itu semakin kerap dan bertambah. Daripada sesekali sehari, menjadi beberapa kali sehari. Kemudian, ada masa saya menerima message juga bahwa saya baru saja mengantar laporan beberapa menit lalu. Namun ketika itu saya berasa sedikit tertekan. Kenapa pengurus saya perlu memberikan kritikan yang sangat-sangat memberi impak kepada saya? Saya bukan rasa saya tidak mau memberikan maklumat. Namun saya rasa setiap penggerakan yang saya buat akan dipersoalkan dan dikritikkan. Contohnya, apabila saya ingin mengantar email kepada pelanggan memberi maklum malas, saya juga perlu mendapatkan kelulusan terlebih dahulu daripada pengurus. Walaupun email tersebut sangat mudah, kadang-kadang saya perlu menyediakan semuanya sebelum mengantar kepada pelanggan. Saya perlu mendapatkan kebenaran dan kelulusan daripada pengurus untuk menyimak semua email-email tersebut sebelum diantar. Proses-proses ini akan mengambil masa yang lama sekiranya tidak mengaturnya dengan lebih teliti dan teratur. Tetapi situasi ini di mana saya mempunyai ide juga untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Sebelum saya mencoba untuk memberikan pandangan saya, pengurus sudah memberikan arahan langkah demi langkah tentang apa yang saya perlu lakukan untuk mengatasi masalah tersebut. Lama-kelamaan, saya berhenti memberikan cadangan saya hanya mengikut apa yang disuruh. Karena saya tahu, keputusan akhir tetap akan ditentukan oleh beliau ataupun
Para mulanya saya tidak sadar kesannya akan memberi impak pada diri saya sendiri. Tetapi selepas beberapa bulan, saya merasa itu telah berubah. Saya menjadi kurang yakin pada diri sendiri. Saya mulai mempersoalkan kemampuan diri sendiri. Apabila ada tugasan-tugasan yang baru, saya tidak lagi berpikir panjang. Saya cuma buat dan lakukan dan memberikan kepada pengurus untuk menyimak adakah tugasan ini boleh diselesaikan dengan bagus atau lancar. Apakah bos saya yang mahukan saya untuk capai dalam tugasan kali ini? Apakah ekspektasi pengurus terhadap saya pada kali ini? Perubahan ini nampaknya sangat-sangat kecil, namun sebenarnya ini akan menjadikan satu permulaannya menjadikan kita rasa keyakinan itu telah berubah. Oleh itu, saya berasa saya hanya perlu menyiapkan tugasan dan menunggu arahan dari pengurus. Selain itu, satu perkara yang saya paling ingat ialah apabila saya mulai takut membuat keputusan sendiri. Walaupun keputusan yang sangat-sangat kecil, saya takut jika keputusan saya buat adalah salah. Saya rasa keputusan tersebut pengurus tidak akan bersetuju, dan saya akan menerima kritikan yang terus selepas itu. Keadaan ini menyebabkan saya terlalu bergantung kepada orang lain. Sedangkan tujuan bekerja adalah untuk berkembang menjadi lebih baik dan belajar skill-skill atau kemahiran yang boleh diperoleh untuk memperbaiki diri. Namun, pengalaman yang saya ingin belajar menjadi terhad dan hanya perlu menunggu arahan-arahan daripada seorang pengurus saja. Tambahan pula, micromanagement juga memberikan kesan kepada kesehatan mental seseorang. Saya rasa stres setiap kali telepon saya berbunyi. Adakah pengurus ingin saya melakukan kerja tambahan atau memberikan kritikan daripada tugasan-tugasan yang pernah saya hantarkan? Setiap kali mengantar tugasan, saya berasa risau tentang balas yang akan diterima. Perasaan ini mungkin nampak biasa, namun apabila berlaku setiap hari, ini menjadi sangat meletihkan. Ada hari saya pulang ke rumah, saya masih memikirkan tentang kerja. Bukan karena kerja terlalu banyak, tetapi tekanan yang datang daripada perhatian yang berlebihan daripada seorang pengurus terhadap pekerjaan. Sebenarnya, micromanagement bukan saja memberi kesan kepada seorang pekerja, namun juga memberikan kesan kepada sebuah organisasi. Ramai pengurus percaya bahwa semakin banyak mereka membawa pekerja, semakin baik hasil kerja yang diperolehi. Tetapi sebaliknya, realiti tersebut tidak semestinya begitu. Ada masanya pekerja tidak diberikan kepercayaan, productivity atau target sesebuah organisasi tidak akan dicapai. Pekerja harus mengambil masa yang lebih lama untuk membuat keputusan. Mereka hanya perlu menunggu kelulusan pendapat daripada pengurus dan tidak berani mengambil risiko untuk menyelesaikan tugasan tersebut dengan lancar. Akhirnya, organisasi kehilangan seseorang pekerja yang kreativiti dan berinovasi. Pekerja hanya berbakat manakala mereka punya bakat akan terpendam. Saya juga coba memahami dari segi situasi dari pemikiran seorang pengurus. Mungkin mereka pernah mengalami pengalaman buruk sebelum ini. Mungkin mereka tidak mahu sesuatu proyek itu gagal.
Dan mungkin juga mereka ingin menjaga image sebuah organisasi. Niat mereka mungkin baik, tapi tidak semua kawalan yang berlebihan membuatkan hasil tersebut adalah bagus. Daripada membantu pekerja berkembang dari semasa ke semasa, malah menyebabkan pekerja merasa terkongkong dan terkawal untuk memberikan pandangan mereka masing-masing. Pada pendapat saya, penyelesaian kepada masalah ini bermula dengan kepercayaan kepada pekerja. Pengurus perlu belajar untuk memberi ruang kepada pekerja. Bimbingan memang penting, namun waktu balas juga penting daripada seorang pengurus, dan juga komunikasi di antara seorang pekerja dan seorang pengurus. Tetapi pekerja juga perlu diberi peluang untuk memberikan pandangan, belajar untuk mengatasi masalah. Jika mereka melakukan kesilapan, gunakan kesilapan tersebut sebagai peluang untuk mereka belajar. Pada masa yang sama, pekerja juga perlu menunjukkan tanggung jawab yang profesionalisme supaya kepercayaan mereka dapat dibina. Selepas memahami isu ini, saya sadar bahwa seorang pemimpin bukanlah tentang mengawal setiap perkara. Kepemimpinan adalah tentang membina keyakinan dalam diri orang lain. Sekira pemimpin tersebut dapat menarik kepercayaan daripada seorang pekerja, secara tidak langsung pemimpin tersebut akan lebih kreatif, akan dipandang tinggi oleh seorang pekerja. Kerja tidak perlu pengawasan setiap masa. Mereka memerlukan adalah kepercayaan dari seorang atasan. Mereka boleh melakukan sesuatu tugasan dengan lebih kreatif dan bermotivasi, dan akhirnya mereka akan memberikan prestasi yang lebih baik kepada organisasi. Sekira seorang pemimpin yang bagus, yang percaya oleh seorang. Dan terima kasih kerana menonton perkongsian pada kali ini. Semoga video ini memberi manfaat dan meningkatkan kesadaran tentang pentingnya kepercayaan dalam sesebuah organisasi. Sekian, terima kasih.